właśnie tu rozegra się rock'n'rollowa część trójboju kaszubskiego. Z ogromną energią zapraszam Was nieustająco. 21 dzień lipca, sobota, godzina 12. Do końca świata do pierwszej nocy, a może jeszcze dłużej. A teraz, żeby Was zachęcić, kilku poważnych mężczyzn za chwilę rozpieprzy radziecki telewizor Junos przy dźwiękach muzyki i melodii kaszubskich. Uwaga! Kasiewcy jeziora, Kasiewcy las, Kasiewcy bełełają nas. Kasiewcy jeziora, Kasiewcy las, Kasiewcy bełełają nas. Puerto